Baje, bahkan iko nake rwisi mambia una amangana beire ekenyoro kia Nyamisaro asa abantu bakinyarire ko bagokenywange batatu immediately kero nake rwisi nakira disi yao itumbe nakira na OCS na batebia amangana beire amabe Nyamisaro mwaya igure kogenda muro gusenaki bagonje bitu aya igure no tukumyokorukia na inje na babwatiri na ikira na nyorire mbaika igintu kiukumia na rorire ngirigu na story na nyorire kurwe ground kuna uyu oitwo bono na wananchi igaita igara abutura abantu n'emioro abantange batatu abo bari in serious condition wairwa nyagitari bosungu without reliable sources ndinde bebuno ukuri. It is without reliable sources yake kwa ntora enda toenekie abanyagitari batotebi buno ukure igo nonya tuigwete buno ukure nkogenda tuli toenekie buna oyo masi bali bakwa na akorete gentuki na asira bona abantu baminte gento na inko basabaniki ege kogero na bolirie abasikaria na bolirie abantu bagote buno mumuro yo okora mangana aya tari bwekenyuriki nyorta ibweke nyoreke bantu gamba mumanyiti ono na inko basabangana inu mwali potiri mapema muntu ndo gutoka ora se kinyureo gatia utamanyiri na kiamenye to tiga toire report as chief toire report ase abateneneri baito ba security nonya na saba tule elio tunyare koba tukumanya ngomenyeta ase gatia itu bono ligerelio omonto yo menyeta nyugwete igaretira no monto yo menyeta itumbe bunare ndo mugondo bono kulindo mugondo no kubutura nabantu terigento kerekia egento kende narenge ko basaba abantu baminto bono manya ekero mwamuita ndo ikonyora evidence engia buna ingikiarenge anga mwamutiga abwatune serikali eria nyare ko okuirwa ase serikali anyare gustakiwa eri tunyare ko batukumanya umaene mburugi lakini maite no bororo bware ngase gatia itu igekogera ebinto binde na batukuira ase serikali toira police bagoikiwa kotini matukabera atatu mwanya ro muntu yo siboirwe na andoja gututishiaga abuna inkibono mwokonyara lakini tigamba tebi na tigatoteme ko ntobugoriri chiko koboko tigatoteme gutigere serikali ekore ayara ayaye na igure kero ngendete kuburia basikali ga ekera basikali bajeta igoro CID ajeta ekero kiabete buna omumuru yo sambire orubago geterware nge mata mumuro ina ande na baimu gitata gitegwaka basikali omoro ako baburi buna inumbarabi kitamburishe burunge buna mbarabi sengenjo baroche buna serikali rero ngominyoki gwere mono buna bantebia buna igo bako use excessive force anga baije kumwaka risasi anga nabo bagendrete gokora gentuki kuminyokibwa wagatiga tiga bari genjere yoguja kumubwata batara mubwata digereria yakorire bono na inko basaba abantu baminto litangani indupore ya bene asa abantu bari baito banyara ko bagwakwa emioro bagwakwa makombe bakarinya gitari nandi tugusabira bari bande bari barabe biya tubasabira Nyasaye ari ko bakonya babwene lakini nyoro yo minto buna bakanya bateba buna nasirire family pole sana asaya igabeire oyo no mubasika no beire ase Nyantabiga koma chief koma senior chief wa location yega ya Mukwerero igo yare ngeri kuri yare romambi saa 1:30 karana nyore sibikuru asomo gako yo mugutita ogonte binga tebyo mugambi abantu baitiru matega
na imoka na nche na minyoka gochaga na acting chief mosike nyabuga ngachiche nera tebyo baskari bachiche ne bakonya na ikana nyoro mugaka boko iga kenyire sana boturanire mioro moro mwakiro mutwe ga akire bakamaiso magoko iga kenyire tabwati biara bono rende no mono yo mwabo oyore isemoke okurukwa onchoka nere igaitire agwete guchiso bonsu bare goitera manyi nona imoka na kera omosi asimi komotebia minyoka bwango ko bana rankonyegera bare ingi bare ko minyoka bwango babakonya na babaira nyagitari nanda kega na bona romo abana inchi bamanya gocha so bonge sana na kera na ikaga abana inchi konyora bachakire gocho bare gukura nanyora bagakare bande nanyore segiende yatubukire ke rugora aria so mungwano yamenya to yo ituru aranyora abana inchi baumo kirororo ba nabo bamuita bamokenya sana nere bamuito koroko bate bangu mungwano inero itaba akabere igorende twachi kuganya basikari obate bana gocha twakorire kwerende twarangiri kigari cyare ngange ga yacha ya twabwata bagaka ubebere twababeka imira lakini nende baminyoka nyagitari twatebatiga bagende rifaro kisi no bagenda oyo muguna bono tungukwana iga report ye igitega nga igakwa umugaka onchoka nero okura kino nyuruga igaruga bwata machira mabi mugaka boko nkoya narenge utwara kumusabira nyasa mokonye okobere igakire miore ebere omutwe amona gocha obosio amona ebiara byae nenda nero moro no mukune take mungwano oyo igare ngo mutindi sana nabo nare na kakano ena banta ubare ko moita na barumba agenda nyagitari nare go saba baminta abantu baminto ngo mungwano oyo tari oyo se itoga oyo itiraba gaka iga karwete ke nyoto tamatina nde buna nchenda rona manyango muntu oyo mbono konya no are ganta mumanyete kimoko ro muntu buno oyo nande nyugete ngane nyasora kunywa nero itiraba gaka babere obaira machira mwato tai mapema mwate biba mapema muntu oyo rusu gwa segati yabantu elindo genda nera uruoro maro bono nandi twigwete ngai koronara karagita basikari ebiara kala mangana rengega mbiya mono rende mbiya mono lakini na raite na rombiya mono saya yakora so mugaka oyo aboko no mugaka onchoka rogora akora makosa manene nandi gwako mochokoro no yoko yugo ogenda yo mai kumarube gakia serikali tokonye bakio sento nyoro bole mo sento rale nyumba nduri korara etokorara tora mugeti kiagera botuko na bora nyoro gwasambi baki to omore